Сӗнтӗрвӑрринчи ача-пӑча библиотекинче пӗлтӗр тӗпрен улшӑннӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗ йышши вулавӑш уҫӑлнӑ. Кӗске вӑхӑтра вӑл ачасемпе ашшӗ-амӑшӗн пушӑ вӑхӑта ирттермелли чи юратнӑ вырӑнсенчен пӗри пулса тӑнӑ. Улшӑнусене пурнӑҫа кӗртме Культура наци проекчӗ пулӑшнӑ. Кӗнеке – пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ, тесе ахальтен каламан. Ачасене алла кӗнеке тыттарас тесен кӑсӑклантарма пӗлмелле. Сӗнтӗрвӑрринчи ача-пӑча библиотекинче вара ку енӗпе тивӗҫлӗ майсем йӗркеленӗ. Учрежденине Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн юсаса ҫӗнетнӗ, ятарлӑ техникӑпа тата сӗтел-пуканпа тивӗҫтернӗ. Кунта ачасем тӗрлӗ кӗнекепе паллашнисӗр пуҫне чӑн-чӑн мультимеди тӗнчине лекеҫҫӗ. Аслӑрах ӳсӗмлисем валли ноутбуксем, планшетсем пур. Унта вӗсем графика дизайнӗ, 3D принтерпа моделировани тума вӗренме пултараҫҫӗ. Кӗҫӗнреххисем валли те интерактивлӑ техника вырнаҫтарнӑ. Унти вӑйӑсем тавра курӑма аталантараҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши вулавӑша ачасем юнашарти ялсенчен те, Ҫӗнӗ Шупашкартан та ҫӳреҫҫӗ. Эпир час-часах ҫакӑнта мӑнуксемпе килсе ҫӳретпӗр. Асли манӑн чӑвашла юратать, кӗҫӗнни вырӑслине те, чӑвашлине те юратать. Чӑваш шкулӗнче вӗсем вӗренеҫҫӗ. Эпӗ кӗнекесем те нумай вулатӑп, хаҫатсем те нумай вулатӑп. Фольклор ушкӑнне ҫӳретӗп. Пӗлтӗр вара нацпроекта пӗтӗм библиотекине улӑштарса хучӗҫ. Пӗрремӗш пӳлӗмӗнче кунта кӗнекесем, иккӗмӗшӗнче ачасене вылямалли, пӗчӗк ачасене вылямалли пӳлӗм, виҫҫӗмӗшӗнче вара ҫаврака сӗтел, пысӑк телевизор, тӗлпулусем ирттеретпӗр, уявсем, конкурссем яланах ҫакӑнта пирӗн иртеҫҫӗ. Библиотека 30 ҫул ытла сывлӑх енчен хавшак ачасене ыттисемпе хутшӑнма май паракан центр шутланать. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче ҫакӑн пек 41 ача пурӑнать. Вӗсенчен ҫурри ытла вулавӑша тӑтӑшах ҫӳреҫҫӗ. Кунта ҫемье клубӗ те йӗркеленӗ. Сӗнтӗрвӑрринчи ача-пӑча библиотекинче сывлӑх енчен хавшак е сусӑр ачасем валли те пур услови те пур. Кунта вӗсем пӗр чӑрмавсӑрах лекме пултараҫҫӗ. Вулавӑшра вӗсене валли ятарлӑ тренажерсемпе интерактивлӑ техника пур. Кунта вӗсем ытти ачасемпе хутшӑнаҫҫӗ, асамлӑ кӗнеке тӗнчипе ҫывӑхрах паллашаҫҫӗ. Культура наци проекчӗн тӗп тӗллевӗ хальхи йышши технологисемпе килӗшсе тӑракан вырӑнсене пысӑк хуласенче ҫеҫ мар, ялсенче те хута ярасси. Ҫакӑ регионсен пӗтӗмӗшле аталанӑвне те пысӑк витӗм кӳрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Михаил Солин.